Cardomili Samson Teron Lapen Penengwe talks on 6 schedule to the Constitution of India and Autonomous State Penengwe Ingdeng Paroinira Chokner Kebra Thomlo, Lase Penengwe let Hostame Bahania Penelis Papondo, Akai Sarjay Gatha, retired IAS officer, Lapen Alangli, non APHLC long Ame Pulo, Lase Alangli Pan, Abdak Studio on Keep Happen Alangli Night Tom Pot, Langli Pan Denglosa. Cardom. Lapen Adun to the Lang, Akai Sarajentimu, APHLC long, Treasurer law, Alangli Pandame. Ningwele thota ke phateng ben ke bang poral phanda ting Cardom. lasinon dam thu philum nang ningwe jasemen tum ka chingwai ponji ke lahan lo ke dam tang in koraner ke asochik lo jasemen rongali lake lumbajang constituency lo lasi halada BJP atum jasemen akoi ki pipondo kado gawe don pharoini sose ahem tu natum APHLC atumsi BJP long chingbedun mate chipa dun pu alam lase pini halada pen pothot berta nang ke lothu atengke don pharoini ahem tun APHLC long chipa dun puke a hokali a don si don pharoi sira don kret roxi vet kadu gabe pangrom pet lapen a water sabangke pharo ke thomra trok kebra ke thomvet tangte langdam tha BJP atum lapo ansi ke pacho bailo lapen halada APHLC amune atum le halada kidun gali kedam tang independent candidate do aki hai rang sina hanse pusi amunit pusi betalong lasila so putha klarthumu choji ke pa thanji phan aki hai ne aprangsi rajantimung hanse apor pipon bo thimalangli lombajong pensi pining le thos da mekar ja duno posi karthu mo chalang le phansi non pathan posi chening rilo Chorolo. Bang solam the pathan je phana porang pipot. Asikalang lo rongali long tim karbiang long atum humri dam ko. La so prang ni tom phan pirta nang pilo je tim karbiang long atum bangji. Rongali long ko sikolo. La si halada ke APHLC atum ke inu ta dunu bangawi. BJP के लापेन हदा कांग्रेस दो अजहा तुम कांग्रेस दोला लापेन इंडिपेंडेंट तुम दो ला के दामतान MSC अलोंग कचेराब दो नतुम लापेन अजहा ASDC दो लाता रोंगली दे तगली बुथु मजी दो लापेन दा रोंगली सोक में कदो वेला पु लोंग लोंग नी हेदी हो लासन ने से लातुम इरिलो Setame hala BJP tu membangke la APHLC amen enlong lote la tum bangke bahari akan ni the sonlo kopia pot polote APHLC amen enlo polote karbiang long la PNC hilang ka ada nongke cetan klub loke mati APHLC tumke amasi Kongres ta ho ASDC tum han ke panung kuk lo la tumta ini independen ho pai bangya di panung kuglo amasila APHLC lo polote raratum amek pran pun diti upena joksi mane APHLC amen ke import lapen ake hai tuliram rong hangatu alang litum hadat tamlo miserlo lason thak thak si arong tinda lumba jong long humriam thak ni ligi pui pu bangke तो वारा भी पिनला तो वारा भी पिनला सेता BJP nang dunde te तो वार nang pipe BJP lo nang dunde polote long le pota nang pipe BJP lo nang dunde te sakuri te nang pipe ugela ke karbia khe a o avi kalidera sono lagi ba inglo so a o avi kalidera sono No ini tumasar jaya gathara pubom lo APHLC se quejar lo pulote la que BJP la que Congress la que ASDC la que independent pulang damde nitun bangai kali masari Galang. la que inglo so kalima kalang mahala silang ham choji non ke hala ahem ke tharli ta hola kecil so tum hanama ke bithu ko in lo so tum
hajira chongda chopen ihu mahem inghan vitlam la mahem le chikim sardi non ke la tingale chidi bhobanda la isibak le kai anke la isia tangka kache pangrum je phan karbe tungi duk pik lo ko mati non itum amala la isi ke che pangrum je phan atum ningkan ko alone chisik nang ko ati anke hala chisik pe mepen chupang rum ahem chikimbor ibor apo akenon lahaya hem sikatarli tu lasi non thekdam long lo rongali long tame hala tuma phan hoitu ni tuma long nang dum de pulote ni tum asona facility nang pithek the bani tum ke lo posona jat nang rat the puta hailo mini lasi hala Kongres atum lapen independen atum ta mili tumalong ke bang dialam dulu. Ambasi no bangke tim karbiang lo tum bangke APSLC pen la anang cepa ogdun pukela ke cobai lagi APSLC tu genon ta arjap thipla. Lapen radapan kapamang huji phansi bor ilo seta rata non ke mang he karbiang lo rata. Athe APSLC lo ke pini hetame Don't flikera troxy nang cepa ogdum lelu APSLC lo hakor kan je constancy lo la pen non ako dak lumba jolo kami itu mass joining a program ding da prang po la BJP ben non government do lo council cari bom sata aning je the si non bangke APSLC lo ke wahi do pik non itu ke ding ye pha ji sitting se do lo la si Halo dake adona don haroi sira kre troxy vet la penda ke pache thang tho bangke koan ha don pharani sosi don pharhini da sosi bai lo la se ka chok bai asi chok bai the big la tunge BJP tunge anu tin e kono lo da koana lak bo ha 15 lakhs lak kre pho budi se kai si da lo le la tu la poson hem break amendment da ko anu ni na pa chok bai na chong thui ni la karbiang lo BJP tum na la chong thui the kali apu sara tum si chong thui the pik pik mati yo ama charli tu ne lo lagi athema arong le thor da de adira thor da ke ni ha da pen si hedi kapacho bai na charli ma non da kapacho bai la ma side de lo si cobai na ni tum lang de di Rajnath Singh na nagpachok baylo, Amit Shah na nagpachok baylo, LK Advani na nagpachok baylo, last go ito ka Narendra Modi na nagpachok baylang ko. Narendra Modi way pake India kang PMC pachok baylo. Amasi hala tum ane hedi ho, align lo tikiwan. Kapachok bay side, de la tu. Lasi lahai kapachok baylo, rala tu man hudunan ne. Lahai lo. Akhiro pilo kaya sarajan timu anangli lumajong pen keneng arjab no kami non klar thumu chotla da rongali pen ground report NC alangli pachini da kapora pan akhiro pipar pilo asinon dam thopina kaya sarjai ka thar along nili dam thopipo lasi alangli phan ka jubon kang tung ke lahen lo pini jasemet korkanthi constituency lo halada langsomipi samelang sobang sorry samelang solong halada APHL silong nang ke join nun pu aphai kwan hone lapen adon kwan hone lapen ku pia ninga che thesi halada arat APHL silong nang che pok don la sok thak nang le prang si thane tha pini hada don flikebra troxy arat don flikebra troxy pulote karbia dunga rong bihek po ya rong ni ba rong thom amunit ta thek le bai rong vet mate rong vet ta che plang thek yim ne te ta arong thet dum arong le don flikebra troxy ke alang litum elitum congress pen la pen BJP pen di pini na dun Kala. congress BJP la pen la amondola secretary mane niatum sai se na dun ta athema ili ke than ulo seta ili than thu bomna la athema ningkan troxy cap so sesi kapachini neakam congress la pen BJP atum claim lo la posinon ke kapachini ya phan ke ili tum la isonvet alam da ningje thu le thot nang ko
Ili tu melong nangi dun kangtung APHLC long nangi dun kangtung ke APHLC pen abad ke non amat ke pini arni amat ke BJP Kongres atum hai hoi ba CPIML tum ke itum karbi la pen inglong arat akhei che rainan ji puga vedet ke di ningje ye det ningje je la pen claim da claim kle ka ningje che chot amat claim ke claim poson de messenger por lo seta non e claim da claim kle ke claim clear pot si la mastora kam an ta dei suri sira pharohini ra thom kep amastor a point det pen inglong arat tum ke long dun ke throk ke brahini be la le lang no jong si akhei phan ke che right person de lage hala sikidul anding pi in koi long e pu lage tribal atom phan sai sil pu sia da ke to ange tribal atom phan sila suri sira pharoini ra thom kep ta ke pinang ya por no ange don suri sira don pharoini ra don thom kep a in long rat karbia tum ke reng plom ya por lo ahem arit ake me sikim thegi osomar ta lo papor he thegi ya por lo akhei chelang thegi ya por lo non ahem ke hobla inghan ke vit ahem sai se alang litum phanle sakori pi mastor kam pi det asonte alang litum ita ahem simen ahem inchin ahem ting ahem si alang litum sikim thegi lapen mot gari Maruti car anke auto anke che nam thegia porlo osomar tum lo papor he thegia porlo anke akhei ke che la akhei phan ke che lang po bange klang dak he porlo setanon ke akhei ke che lang ka sab taklim ke det lo itum APHLC tum yong si hai det posonte ke ching arni peramasi kam su kam sa sitahala Kowe ke jora dukan ka duk ka ve anta pon si hala hem kar ko ka duk ka ve anta inglong ara tu masi PFC non an ke non ciklo joni tanglo ciklo joni tanglo ke suri flikep lo ante suri trogner kep edon si poisa long et po itum APHLC le do pa ilitum le election APHI asante ba itum bhana pa PHI long le det le la bongo sena RSS atau makam la si non itu anatu nangi dun ibarat ke lah hello aning ke thia thai we muni da tu long le pata le nang ipu seta itu manaji kipiji ili tu ngen long le pata le nang hang lo pulo tang te poisa wa non po bangge tu nge emang da man melo ke sona kam ke ene ke pu pe ji ke la ke akil joy don ko an phalo ho ki pinang polong le pata pu si li pu tu ji ke te nang ram ko lo pu si li pu tu ji aram palam si li ke pu dam ji mati e dinge pata velang de pu Assam Land Revenue Regulation ating pu ke li ke pu pe ji ala karbi la inglong ratum long le pata ka chiron aron ating ma si li ke claim ji la pu yang ke long le pata ta ke long di jo su ji li inglong ratum ke la si non itung long nang dun ibarat ke la hello ako nang dun bom yela ako nang dun de lo pulo tante neli moheta piniheta pulo ita lo bangso election ke ron ke sedan ke mati ihi anatu ke la ke kiatum det lo ihi anatu ke la ke inglong arat tum det lo inglong arat pen kiatum ron ke sedan ke mati non ke ange non ke itum election hot kerem ide titike itum karbi itum ba inglong aratum chini ne de la so aron ke sedana ba la pen ke chetum itum long linang khilap lo puta chini o ede la pen long li pu ke kopia bostuma puta la ta chini pe me de la pu long li avete खेती के क्लेम उन एक चोट का लीलो लगे अहम दा जी किम लोग ले आदत तवे थंग दा वेदे जी के लगे लापोट लसी long lia lam pulote la ke ili tum bange pijoy ke khanyang posa tum karbi tribal tum ke long li puge adora bange chini pu sa avelu bange chini ne avelu mane asamis tu puge dam tu jane tu mullo na jane mullo bange tu chini ne dam tu dam bange chini adora bange
la poisa ke pilok adora bangke seta lai long le plang pen Ale ko bibisi ale no. ningkan ko an lo mala ale ke long yelang la ke na pirthe sining ruretik la ke ale long bom ba hala so long le pen seta adora bangke la ador jong bangke la ke pini lak ni lak thom seta endet po la ke chiklo jon niang mok ik jan sila bangke itum la so inglo so tum la chini ne de la pena jok si non itum rong ke sedan ke chia tum men si non rong ke sedan lo pota chini ne de ma itum rong la hu ke chia tum a be dun rong la wa ja harap tu kalang ala ingraji ben pulot de traitor pula la son ke ไม่ทั้งอาเคตุมพันปัจจุบันที่ ปัจจุบันที่กันเด็ดบางแค่ลงดุนร้องอเมทังแต่ละบางแค่ลงกิดุนตาละตากิจอกยี่กันเลยอเมทังกับวิรเดจิกันละโซนบ้างละสิโนโนมัดเกละ BJP ละเป็นคอนเกรสลงกิดุนอันเกตทริตอร์ไอเซลละนอนมัดเกละปุยนอนมัดโลละเป็นอาลามฮอกบังละเลยกิปุตโตตาลีโลทางได้ลีโลละเกละโซลามชินีนันกอกจีนะเป็นละกชินีเยปอดซิSini bom lo posi ili tu malong wang bom la puya lam bang ke Allah kalam ke thana po ho lam ke tan Laban isi Abraham Lincoln kaning je lam da la America a president barin kaning je ta hok la mane non kai kimi modern world lo bang ke la hen lo ili tum ballot di ballot paper mate tum vote ke jo aja kong ke helium anda sose aja kong ke thibu salang di pendaku la sinon la bangso ron ga chedan buni tum ki pudam mangge hola ka chi thu ga thara ron mangali non bangke la vote ke jok pensi ka do ka ve itum hem prek punon la pen itum six schedule punon ason itum jakong ka che ha la itum vote ke jok pensi bang puing wai dun si halak ke hai tum ake hai jada bang po bang si la hai aja kong anna chhar jak long pu la lo gadina ligi ra pan ke thanji pu la bangke la si itum labang so election ke jok ke itum ron ga cheda na son bugi pudam ke la hen la lama ke aga ko la BJP congress pan le jok rong lo te la ke itu birudhe si chiklem rong lo kalang mana la kalang bongo sena tum pan si rab dun rong la puya ang hala tum pan ke rab dun ta hala tum le ke ring plom ji ta lian da vir dun de ji la jut ke la tume vir dun de vir dun de ji mojer ke dinge to akero pilo sar nang li la dak pen la boson ra pan ke thana pot la sinon ako uthar rajan timung long dam thupit po la si ongdung ara la tum pan ke non ke dobom jasemet BJP government bang ke la son si ke ther ke happen si pinangan ke la tum ke claim la penapot Indian Constitution mate Bharat chari aron alu along ke to angdeng pi kresir ke palong ke to kalason hello freedom of speech and expression malde ili tum government tum kopine ke claim chok chedet poladang te rat abirudhe claim wrong poladang te itum asyang tong chipadun ta mepu Bharat chari aron alu along ke tok du lage lasi lason aja kong pidera phida BJP government tum rada fan ka chene ka holo bangke nile tum benda pinram palo la sinon labang so alam ne pothor rajanti mo phansi ke pathan pai phansi akero pilo athema freedom of speech and expression mate itum alam he ki jai ke abang phut tina longta tho bang lo lake constitution men si jakong pi taglo aposi rada phanangli also se confident ko puson men si ning pat hejima Iltum BJP atum nang chenek nang holo te ko poson si tum ki chak dui ma laso article 19 na teng penang li kamatha teng osol jorolo la si thegam long lo non ke la BJP atum ke la ke gundagiri akam lok si ke claim ke dam tang bithung long di bithung long detelo a constituency tin na mena la so sin claim bom lo seto mi jasmen tum thegam long lo hala da west kar biang long ke mohe to tum birta long lo hala ba hamren long sta mi hamren budi lem salong a election ke di harlong sora lem salong ke hada ke APSLC tum ke nomination ta tapi dunja por pipedet khangyan lasi lake ili tum thekdam long lo article 90 na teng ben pulote lake ala le tume constitution na ka kan lo di la pen la ke constitution nak la ke phalang no lo la si non jasemet APHLC tum phan josi ke ther ke hap doko la pen arenga hu ke paso doko polote ni tum central committee tum hanang than serak mangi
ni lagi pui bu bangke dak central committee tu manang tham serat lagi la pen ini tu cecak dun join nang ni kedam dak ang ini tu cecak dun join pen le ta cecak dun join nang ni pura cetheng nur nang pa phan kali legal action itu di itu kodak ma central committee tu manang thanang po kali te alang itu thana long dam serat rasi FIR pidet ni lalu pulote ini tu cepi job unpo athema non MP hoto me latu maki he no akan ke claim je phan dola ache sik di la BJP tungke lasi un an pe na bangke ini tu rong atto anu jo aname nang itu here na ne la APHL se tu itum ke phere ra e ok che kom rom na ya kam se abi lasi nang likining je nang ji alam an mo pen da teron sa hoben na pulo article 19 na te be tum hange thowang lo bang aphan nang like thanang jalam an rad aphan ke pachini ne ya kam an ami itum claim bom nang ji pen phere nang ne phere re nang ji lasi non eprange wang dilangani ana bangke ko mane bang pu bang pijol sila sonang ke thanang ke hab do kok pulote puthodrui tulo central committee tum hananang pachini no are ye hu ke paso do kok pute nang tum ajaro ninge ye ko nang tum thana dambom uno huni tum hananang kong no FIR pide nang po ke damtaan ke tum ke kadia do bom lang ma tidi lason si dia bom lo eme thang higan bu bom lo seta hala tum bang ke anrop nang long bom lo ke lasi la bangke itumta nono bangke cicak bun ding nang ne apo si hala ta amat ceteng tetet nang palang kali he seta arona teng pen ke pansai ya phanke nang litum te bok het athana do pote nang litum dam jui nang ji na pen ni tum central committee tum hasta me nang pachini nang la hele ni ni sini teng hadi la lamps alam pulotan te hala harlong sora non APHLC tum aphan birta pipede public mane APHLC puchot kali lo public notification pipede lo nomination ke file dia phan la penopasi APHLC tum ke file dun long le dat lo ante first ke claim nahi ke neli aron pen ke chini ke hala Assam Cooperative Societies Act 2007 la penhanda rules do Assam Cooperative Societies Act 2007 hala so teng lote alang litung complaint petition na submit nahi ke da dipu additional registrar of cooperative society lada state bank adung hai office hala ke thepido hala daksi application nang pinangi la pen alang lisi hearing court ason hearing ng la puyo la additional RCS la alang ni methang man enda the kalite ARCS enda the kalite deputy RCS enda the seta alang li la additional RCS aphan si nang ki PC ke mi first ke angela jong si alang lita claim clay ulotang te baki claim da chok chede pulotang te high court dam nangi high court ante judge atumta ningri set hada ante Assam adang sita la cooperative society alam pen port case adak do pick la puyo case do pick hala plain district ke la si GPSS pola dake pula non itum lamp gada ke GPSS pu GPS na gaon panchayat somobai somiti pu laga ejat vet la si thala apran ke hadakta Guwahati ta additional RCS along kalite RCS mane Register of Cooperative Societies pu halada office ke Khanapara ta ili tunge Khanapara lege dam nangi alilo ili tunge dak di phusi wang nangi harlong sora
hala APHLC a candidate atum anta alang litum daksi application ng submit ng G non peprap jing pen tong sekot pen day tong sekot pen anke peder lo te chokchi ako ladak ng submit to te pin pen ha high court dam thurong lo te high court ke nang tum hadak dam det tha punang pu thurong ta thek la pot la si dak nang submit det non alang li yong si thana claim pulo tante la ke high court dam nang pu la pen ako hala a rule 45 along ke tok do election hai det pen election ke hai a certificate jong si nikre phong bong pipe dette aprang nikre pho bang hala returning officer senior inspector of cooperative societies hala dak do komad ne doji alang lisi dak assistant registrar of cooperative societies along report ng submit ng G nikre phong bong athim hala election that day la so proceeding do hala dak AGM annual general meeting a proceeding along si hala election ke hai ke rem alam ta hada ke tok titi la por la nikre phong bong la proceeding na submit nai nikre phong bong submit that pen ARCS assistant registrar cooperative societies a bang ako nikre pho apor long thu yilang la certificate ki piji aphan jong si nikre phong bong pipedet lo pulo tang te la ka an rule plikeb reporting pen ke hala election ke hai atum automatic si hai det po thang ma thanang ne lo certificate ta automatic si do kop po lage certificate la ARCS le pitu the pin si talang litum hai det po thang ha kama belon parke la po ye la hello la non hala tarabasa sorta la hello ninge do nai non arlong sora be kaliu pasadi la la ni hotta lo alem stin satame josi ala notification pipedet polote la banke ni itum koralong dam ji ajakong dulu ya do pik lo dan de Lasilano la lem salong non dolang matidi Dolang. lasila BJP tungke bidikang limpen bijo i lason si latun kemang mati lasi APSLC tumang la bang cerok tok napo kali waktu nang po lagi aku hitung ke la APHLC ke la arona putha ka pacero tok ye aphan lok se ning ye bom kalang la la de lala la si akiro pilo la pen non la son se kapre constituency long ta lem selection ki pe diji do la se la data tum ke chisik pon mek bang kenang solo la pe la son se notification pp prang do ko kolotang te la ke illegal te la phan ke pachisi ki phan awar arni pinanji nomination ki pa jogun je phanda arni pinai la tum chiklo yona prang pen bosda he di hopta he ni tong mata me son apor pinanji la se ala Assam Cooperative Societies Act 2007 tu hadi la pen hala a rule ta do amendment mane ka pechok tu ke lar tu da do lo la song bong la anta hala Guwahati lawyers bookstall long pinene la kitab ke jora dukana long ve ki la so lo la elitum lem salong ke claim dun election ke se dan dun kang tum an ke hala da a kitab CC elitum APHLC CC atum CC committee atum a kitab e pak jenam nam et lote mesen po akiro pilo sir clar dak panali ke than thu pot la sila dak elitum akachini nai mangala son hello no itum han warsai nang pilo constitution me sidame itum han ke paning je dun ja ja ko onda nang pipide ni BJP tum la pan sila tum ke claim ke henulo na sila dak America a president keman chengbang George Washington pen alamli la posong si pulo if freedom of speech is taken away then dumb and silent we may be led like sheep to the slaughter ko salangli pulo jong si ilitum aphan kaning je nang ji ajak kom la poson nang pondet nang thi pondet nang paning je long la jat pulo tangte itum aphan ni lam nang paning je long le pin ben si nangke pon nangke japon lote lake hala biresa ba bi hedi ho elitum hala ke thara son he hang ta rak pon check po pangreng repin pen
la son pithi lot la son nang nak lo la bang ke la si la son ke maybe let มันเนี่ยละ Kalang. วงปอนบอมให้ดี Kalang. ว่าวงปอนบอมฮะ Kalang ling po. ห้องวัดอบี Hong wat abi lo. ปอนบอมเบผู้บอมให้ดี เอามาหัดความพิธีละ Pithi ละ lot. ซอนอะเต็งเลย la son na teng lo alam ma bang ke อืม la si la son ke pacheplang ple dia dia phan bang itum cherok tok nang po la pen constitutional long ko pima ke tok la bang ke tum jakong nang thongang ma di non bang ke ral tum bang ke kachini nia posi aja kong duma we ma pula son ong dum dum kachini nia posi ase chipa du dum hai der ke phere di nang hengna nang chokna la puna pukiduk der ra tum ke la si la bang ke ka phere na ya la ma lo ko pima kachini pula dang te tum jakong banai pi tang hormu bang ke non bang ke phere re pin pa si tum che song nang ko la si ake hai George Washington alangli America president barim lo ki man cheng bang lo la si non alangli ave jas tame akar jong alangli reng et lang posi alangli phan tame chorolo la son ra phan ke tok pitikang pen ke than ki mu pot la pen non dam to philo nang non bang ke lain lo jasimet kai da la mangso non hoptai ruyang bong hithi ruyang bong kai da litum la so lam klangwer Facebook lo anda non da jujelang la bangso alam ki flyover ko alam ki abang binangan ongdung BJP a songja temge tuliram rong hang CM pen chenglok MLA dorsing rong hang tame la poson si APHLC ban ke bok lo APHLC tum ke development nang ni abatai wang ison ba claim lo pulotang te la tumang ke naki kham khipu setame nile tum mengi purun kang tung ke lahen lo nang ke kham khedun ke kali seta ko nat si ko pi si ke claim nai ma ko son ma hala chini pe mesi pinangji nona bangke flyover bangke ilitum da im dia do pelotang te ilitum kamahok ko pipilo lapen ilitum pini ani towat ka ve do piglang lasona saksi dolong ka ve do piglang dolong athak pen ke klo klo bob bab ta dolong sarbura tumta lasona dim dolang tang te hala kinang jia dim si tum pinai ma kinang nia dim si pinangji la so kutang nang li thanik thasa นี่ลีเกฮะละอพรังเป็นตาเกตอกโลกปีดามอาร์นีเป็นมาสิจูจุไลคริสเก็บอาร์นีบอดี้ลิตุมโลกปีดามซีเอ็มอพานอาลังเลียพันฮะละดักโลกปีลองตัดตอกโลละซอปอร์ต political เป็นจองนังนี่คนในตุ้ม political อันนิงเป็นเล็กเคลมกะลีละอาเทมัน development คุณเราเต็มแต่กิตาบลองตอกโลอะฮอกะลาม development คุณเราแต่อินนิงอาร์โลเป็นซีนังเจงยีบ่ได้ ante la flyover bitan ke aning alupen development pinjong je munitom pa seta hala samson sing ingti kumlin la pen rong parpinok be akumlin la thek lok lo te aning alu development do yila ahok lo kali magala ahok lo sir sarpi madum sita ake sadum sita aso madum arjulo te lake ko pilo ko me lake no belo me tham bo ko pia posi nok be lo han po kala to puita da tema la ke ne itum la osomara tum hai tami tum purki mo alam thanung lo ke kalang lo Angge hala teglong lo po o la pu an bo rong karing rong parpi pu badi karing rong parpi pu an si karbia ke pan kache dan pilo kache song pilo bodi ante ni tum unede jima pu aning nang le de jima kado we bang pharong bang pharong bong phanle mining ke le peji kali mene seta at least bang thok ke flike baga sona ning ma thadum doji la ne hal ani lo develop lo ke de la angel la develop lo te lo pohing tum boke kam claiming tum boke je songing tum boke akim me kam claiming tum boke ante angel lai hui ke claim lo te hala hor jun chot drag chot akam ke aning dok de det boke la ne development kali det po mante la seta non itum flyover bitan tha kuman nila flyover lo kopia flyover lo ke flyover lo pahlo bang motor solai pola ke plang tum la tha la hen lo ke di ke doji ke mar lo kim po pola son hut kim lo kopia por lo kim lo bang kontre ke lo po di kim lo bu yi ke di la hen lo ke di yut kok po ke la hen lo la si non hala development lo te la kumlin hini la pe park hini ke la ke munit atum aning arlo si development ka pe dulo lante
la potsi itum karbia tumta non la ASDC hoda rokom lagi claim je thana ling se ta karbia inlong arat tumta la development akam ke claim ia thela hello alang li tum chipi duk lo poisa khoros lo la pen selam lo and then non ka pa vetu daji kapi bin het ji ke claim pu da komat bidi lo la da komat bidi kang lim lo la arjunan kopo ili tum bong arjunan kopo me thang si komat bidi kang lim lo itum karbia khe itum phan kapi virji in long rat tum phan aning kapachi the daji kapa pheri phon vare ji bukan aning ke kabor itu mata tum lo la ke claim ke de la ke bongo sena tum bon de cha semet ke la hello tum bongo sena pura ke pui anje aja la lo la pen tovar jong si biong lo ponte la pona tu ihiana tu put kliba ihiana tu put kliba lepetianta la ta tovar the ojila nilihala kokrojhar ke dam tovar National Highway 31A, when Cockroachar town on 18 kilometers, nearly 3 feet, put Tom, Arviar Ian to Selam Lomba toward Kedung planted. Lason yo la si governor bang si bang nang inaugurat haso atuvar. Non la dakta claim un kente. Ako la parta pu etluti la solam. Hala rong bang aklampen. University an. Pu lapu RA na tu tovar nang selam non pu RA na tu nang selam non hadak pasi tok non angela ke la taon na luvang ve pinta ke wang akama ve tu sidha pu sidam et pokente lage gari ching seng sedet pokera nante la hello ko ching seng tu deteta day alama hokla ching seng tu deteta la so kumlin si kateregi po bangela ke itum ke chok che binong pola ke la sila dak penili ka jukang tung lain lo CM lo la pen la BJP leaders atum anili ka jukang tung lain lo matha krang nang nila Samson Singh ti komar lo ini tum chini nai non alangli sili tum ban district nang wan pilo la pen non council ke dota alangli join lo udam lo polo dang te alang tum jong sila son man chipite the polo dang te pinyani alang tum kang niang hoin da bide ji hawalam a district le abeta council da bide to ke matha krang kam galila la sinali tum da matha thekser polo dang te la so asaya bang RDN ponra labang so flyover bang ke kim ke da toar pe thechanon kali polo dang te rong ajo dolong kaweta do piglang hada a scheme ponra a project ponra arong is west kar biang long surveyra haladak le development pino akenang dia dim long ba de kalang for example vote ke tum town area pendele vote ke kilong kali rong atum ta vote ke nali tum da hang nam lo de rong asoda vote jolo ente tum town asoda si chodet poma chela poma rong atum da to wanang ji lasi hala kawe pin adim along le nangli tum pidam lo polotang te nangli tum anong da thejila alama bangke di kalang la pen jong se flyover ke nang sot pulote hedi lagi le de la pula forest officer pula sitila bari pen punang pakke jono chong le la main market hai main market hai la bongali tum do la pula forest officer pu wano la sitila bari pen direct la pura da railway station adung anwan de chong oi kalang hala ko pula ma da jambilia thon pen pu na thu wan rong no ante lagi na ne chikroi mala tu la sod neli ili toma se tilang ta pocket lo la so flyover ke bilo polante la ke commercial value bang la so to war la bang trade and commerce phan ke la ke henu dak bo ma tha tham tha he ili tum haladak stadium anatu ihi anatu dukan kimlo di non hala dukan ni bin het po ma se da dukan ni do ila ma lo hana do apen la pu ke wang tangan ta lo la pu dak bus stop an pu ke wanji dak anta lage dukan ke luksan ne pu ke lage la di pu Guwahati hala ambarialong hapu lokhi service station do hala dak
government tum flyover selam ji pulo amar bang ohomia tum kroy creative amar non hala lokhinath best borua a kumlin si hadak bitu tan kerte bang hom tu ke chini asamis tum ke bang flyover aling lang leke megali flyover do olo te alon do jat pu lidet ken de lage lada akenang sot kachini ram nai bang kalang lo itum kheyang thek di oi ang thek lu kang mati lake gumlin ke Nilip isi identity hala kontrak kelong kang tum bang jong se alang itum akenang sot do nitum la kuti pharu ini mo ben pini kuti phoke baglong nuning polote lapula sitla bari hoi ben pu he pakai jon na chok tila kalang lo ti lapu ben he oi la bongal liat dukan ke ong nai thai hai ala pua ba ini veksa ni patila alang ni ben itu thip mati oi kopi jo hoi bola rong phapinok be akumlin ben hala Samson Sing ingti akumlin dak bang jat asong tina tumnada dharna kang ni vera din si bang lagi nangke klen bi nong ke mati kalang te kali mati pela to fur ki mo pachi chini ne derna ko mati Kalang. apo si laputa ene bang susu bang nang chin jo khetela Lagi. lapuna pikke jon rala sitla bari nawan pera genu nila kalang bidi ka lanti la helo ke klen la hala birbol hai birbol hala akbor arjulo birbol phan la line isi ne sirit kut lo nang ot ipin men la pithi hek no hai pithi hek non po man la par so se ding mu chot adung siridut amahala dinglen a line number thi hek lo di la son si biji lasi ladak itum kachini akenang sot bang kalahan lo ili tum matha krangkam galila ili tum Samson Sing ti pena joksi non ili tum district along lo tapi non council andal lasi lason itu mhanang ke ja asong ja tu mhan ili tum lason ki pin chong ke lake monon pina hir junulong log ilake akola son matha thai hai kumlin atum phan ke bi hadi kala ache the avelo me lati ni ache the avelo arleng ke the aprang ma ache the du ko posan den alang litum no andra kam ake mena claim dun un ojila non ga ache the avelo pomat eli latum phan ning hang ling terek pon thaplo te chok ma chok Di- ke lage ache the avelo po thang da nang election nang thodu nu ne lo po terek ling terek pu chok ma chok che Long si chok pon te non hala itum CMEM tum phan nang tum dak epin ni dai ni nang ne lo po pa hapwa chaling nyamon alang litum therak re de ani oi de ji man te la si la amethang hot amethang pune puing tum te emethang ban che matha chot ke chok che de di kala to sara kilo paper pig lo lasi non klar dak pen ki than apong la tum labang solam kaching wai pon lasi flyover ke do pen tum phan ko pima le la pen kana hokan da klar dak lo lasi kimri bu phan gali kimji vitame hina thuka frequency tum kim nei la dak amangke itum aphan ile tum along ri donang jipu alang li ke chipiduk pen se pinikar biang long anta me tum dolo la pen council ka du ka beta alang li pen a joksi long lo pule tum hokdam desta me melo la sila son itum phan nang ke japo na song japan itum la son ke claim ke chokche la pen man ki pps son se itum mandet popot la bangke itum chokche de ji la sinang li phana ke ro pilosa la thumu chot pen nang li ke than to pot la pen non ki pidut si lo la bang so allama ma galang lo re election aputa ong dung arala tumda non ki manghudu last BJP a songja tum la pen Congress a songja tum da la sonda taxi APHLC pansi counter mate APHLC pansi jongrin so ko pusi Karbianglong Autonomous Council le ke damdang election ki dodang le non puthot re election mate election ki pa do thuji pu along ko poson si ki un pol la ke choka chok che aron re si ong dung tum ki pu la si la so puthak nang li thanik tha las thanik tha nang li nilia ilitung ke la election chengchia ko pensi hala governor notification ki pi ke chok che pensi litung ke pulo kala je alang li notification ki pi ponchat aron pen claim wrong la ke chok che pulo itung ke claim nahi ke 6 schedule aron pen 6 schedule aron pen endra anding pi hini anding so troxy clause B ateng dan si claim nangi pulo ilitung pu bong lo Kala. la pen case ta itung file lo la posi case ta
ahok akes si ke file la constitution ta nang che don dun de panchayat aron pe ngi claim ke la pen panchayat aron mata nang che don dun di la ke itu batai le pu panchayat aron ta Assam Panchayat Act 2000 gali 1994 section 1 clause 2 hala dak amasi pulo la so panchayat aron ke six schedule area ke aja kong thang ta pedo un e avik lagi boleh putih belum lasi aku hala constitutional lagra 243 z along lapen zc along hini along ta long ni ta pulo la panchayat aron ke la ke six schedule area ke aja kong pedo un e pulo panchayat aron pensi state election commission ke man lasi state election commission ke dak six schedule area ke aja kong thang davik alang li ke six schedule area abordar nang kilut loge alang li ke state election commission ta kalilu alang li muni jong lo aron ateng ben pudam lo te lasi aron muni jong ate go si dc fan order pi un po Kalam. la solam itung e pulo la pen high court itung case claim lo la po si high court ta itung pulo la ke re-election ani aro na ting pen re-election pe do nangi pu itung ki putang do la pen non ta itung ako putu bom la par so se hala state election commission ta ko nang ye than nun tu ni ke state election commission chot na la pon ne ke army ta hang on e police ta crp ta hang on e ne ke ne jakong avi palang li nang chathan nun la pen la ajakong ka vid det pen a joksi tuliram rong hanga ke hai ame thanga constituency long ke chok ke thing me ke ka do ka ve claim sita la pen along hala seal ka pang bo ka do ka ve ha ing tan thing number la pen proxy voting rigging ke claim la kadu we claim sita hai hala state election commission ke thang na claim unu ne der athema state election commission observer nan toyun lo observer atum engineer atum commanding officer atum veterinary doctor atum la tum thang da law alam law and order alam get election alam thang la chini ne alam litu la pose alam litum thang da action and high he and high headed lo ACS IAS officer ga leader ke alam litu la tum training ke and tum ga leader ke law and order ko pise claim nai ma police aban ko usan si order ke pinai ma tum ga chini ne det ke la se hala state election commission pulo nege neja kong avi pulo la posi alam da klang dang lo aja kong avi hok lo la posi election pe do nangi pusi ne tu pu bom lo aja dum pulo ne tu memorandum petition submit mela ne tu submit et lo la election la france submit et lo la election of France ke sta ki pilu piet lo la pera kesta ani sita thur lo in koira porni la pen mo pai in koira clear ni aku thur thuji la se hala congress atum di congress atum la pen ASDC tumae ke nana pudun thu ala ni tum BJP long BJP fan support na levi kalimadi ala ni tum ke ani ga rong thunangi re election mo dono pulo te kalima ASDC na ninga rong nei le congress na ninga rong nei le non ke BJP tum Allah la ASDC pen congress na nang cedan pi rong BJP tum Allah se ka cedan tu de ti ili tum against pia pot lo ni mangume mi la ba ili tu nge puin tum o edet lo alam the bang ke par ke La silada pa tum ka chini dam nai bang ke lason hello hedi hala Indian constitution lo along labangso panchayat aron a chapter amasi chapter 9 amat ke e pen ha jetian di labangso a chapter mate labangso a paragraph lo a chapter lo totally 6 sidul arlo ke biun ni to dak lo lage non nang tum chelang oi the Constitution 73rd Amendment Act 1992 has added a new part 9 consisting of 16 articles and the 11th schedule to the Constitution. Hala Indian Constitution long tok dulu. Labangso chapter 9 ke lake panchayat a chapter lo la sila 6 schedule arlo ke labangso panchayat a chapter ke itum ke applicable kalilo en un ilo ang tan biko teng kalang
last chini nei ante non election ki pa do dam ke khuna pe no la lora tum ka chini nei Kalang. labang so panchayat a ron bensi non election ki pa dulu state election commission ke seng ke labang so panchayat a ron pen lo tante itum dak kelang dam nanjia bang kelang lo aron long tok der lo polo dang te itum aron si kroi nei ma aron si kroi ke nei lalu non rap tum chini nei Kalang. de Kalang lo. ah Rada tungge kacini si ong. Kalang. Kacini tu the abangela songali dar tu aja tum pe polone la mahu tu me. Komat tong alang litum pan ni tum alang na sedan pitu ho. Podong e putu rong lo ne ko son lo ne. oi so bang se bang hutu Oi, ni ti oi, oi. ah la si Indian constitution long non nali tum nang thanalam khokhe de ji mene sitame nang tum google long da dam tame article 243 pen si ke cheng lo panchayat ke article hadak nang tum 243 ber lo pate bang po panchayat po tok lo patang te haladak nang tum lang ignore six schedule area la so a chapter part 9 a chapter totally a to jaran ke lake six schedule area lo ke belong le Belong le. so bai ka lilo tilake tok dak lo Aku ke bilang le polam da ne aku kan tu nangi podet chini he ho mothela bangen da than de pin da chok pola ba mo phile than da choki mene mana non da ninge tu det po than tu dia mo pia po si la ponjat article anke sikidul arlo binang ni aja ko ave pu ia thepilo athema sikidul ke constitution pulo kala ini tu ma constitution along la mini constitution pulo angdeng pi ke thom angdeng so hini la pen clause EFG along si hadak tok det lo nang tum metang apon jar selam no nang tum amitang ponjat puta pupelo nang tum ametang a village council ke dotang lo por hala le en non pada ke top lo ko e metang en nang pu la hen lo alam ma ke bang por en na dun nang ne lo bang itum phanang pibor e lo bang a ke chia tum ta kala nang pibor e athema nang tum metang a constitution do ko por nang tum metang constitution boleh deh nang tu metang adet kacikim aron do ko por hala nang tu metang adet kacikim aron ateng pen angding piket thom angding so angding piket thom angding so hini la pen close bang EFG pen le nang tu village council che selam non pada do pok la ponjat ke village council ke kala lapen labang ke che to ma village council lo itung ka chini da mai bang ke plan thoya so akur kang tu ga che krong to ma village council lo non six schedule ateng pen moben non he jong sartha lo angdeng pi ke thom angdeng so hini EFG ateng pen ke emethang karbia tum ta methang lo ko lapen karbia ka pre ka tu inglo akhe tum garo khasi jaintia siam tum do rengma tum da do halata amethang alam pen irsi a village council te salam nang pola lo di salang lo amethang alam pen irsi oi a village council te salam nang ko labang so village council ka salam nang ko alam te bangala han lo grassroots level arum si rong ke paching thur jia phan development asai ke claim jia phan si labang so village council labang ke seng si claim inang pola ako nang metang culture hibi nangi popot lo Kalang. lapen nang metang nang tum karbiatum nang metang aron pape dunang popot lo Ang the- lasi Kalang. lasi itum par nai pi lake angding pi ke thom angding so isi jo angding so isi EFG yo nang litum non mata chelang dame six schedule a page a parabang parok Trokra trokebra hini angdek nang litum chelang non trokebra isi pen trokebra hini ala that e ke establish bangge establishment of village and town committee pulo F bangge lage meta relating to village and town administration pulo G bangge appointment of or succession of chiefs or headmen pulo wrong asar lapen rong asar lapen habib pinpo lapen hot asar lapen ke wopong asar ka appointment alam lo ke ji pen ke claim nang ji yo ladak la hello ke do lapen ladak la claim me nang tum a village council hello nang tum a panchayat lo pu lata aku ke top tu ke nat le lo lata ladak ho tu
Andeng pi 243 Indian Constitution. Indian Constitution 243 243 municipal lagi 243 D along 243D la Pontiac India Constitution Article 243 D along Pontiac means any institution by whatever name called jadi amen bang puvek nang ji pu lata amen bang puvek nang Em boleh tha te ala ni Vietnam bukan Oh, dalam kukiat tumlo te tulsung waisa pulo lapen ke di masa lo te la ke raji nai sokho pulo kali te salaya ro pulo lapen ke rengma lo te njang tiru video song sadwen pulo lapen ke hala syama tumlo te mukbom chauhuban pulo lapen ke itung kar bia tung ke servan kep pulo lapen khasia tung ke la ke dorbar snong pulo lahi lo lapen rong asar chief pule village headman pulo gadi hala khonang pulo khonang ke la ke dimasalo hausa pulo hala kukia tungke lapen tungke rong asar pulo lapen ke cumang tumbang ke la ke wahe snong pulo lapen ke garu tumbang ke la ke nokma pulo aking nokma pulo lai hui hello itum bhan claim non posi itum bhan nangi pulo ti kopi si claim hai hedet le loma aku la ke itum traditional village council pu chot ke chok selo traditional village council pu ke la ke amen kali la ke ingraji alam la ta la mangi itu alam kali la ke La se la so ponchaira rules ke la ke la penyo se election ng konda pote tamane itu ma council la ke hala rong amaya son si cheplang de lo no bangke kana kali madi age itu ke autonomous madi oi la se la da si chok che pu itu ke jong idam ke la asu cheplang de autonomous council ke state ason tak la si himanto biso sorma ta super state pu ilo alam ke kanek choy alam ta kali alang li ke chini la salam la si super state pu ilo alang li ke talang lo la pen la no lo bar so rules hote manda election ay conduct lo ro ke di bang lo ke chini tu aron lam ke chini tu ke bang nek choy uji Nei nik choy piglo bangke nek choy pigi Wana dera kite itu nge hange separate state pula handbrake nangji pu bom lo ange hapu ke itung ke long tanga autonomous state bang autonomous council bang da itu nge rong me som pinchong de ha pi pachiru ju akhiro pilo ala sila song klar dak pen nan se pathan pon je pan ke pathan pon pen tum rara panas se ke paklar tu para akhiro pi par pilo la sinon apor dolo posi nili pijo det po isialam than pen la si constitution long ino texer bang abang lo alang li daisi di la ke aron alam pinangan tok lo la si alang li pen ke tok pon ke la son hello halada alang li ke tok ke la son lo Constitution is the supreme law of the land, Pusipulo, and all laws passed by the legislature must be consistent with the provision of the Constitution. Lasi, labangso a Constitution mate labangso that kikim aron hello itum along ri apan ke thenai aron lo. Supreme bolo te ke thenai lo ke di. Lasi Constitution me si cari po la itum jase met karbiang long ke labangso a constitution ke lahen lo supreme law of the land ke la siksidul hen lo lahen lo ke thenai lo la sinili pini hata nok be pui lo la bangso itu ma phan nang kerai kom itu phan ang phun nang kerai ke la bangso siksidul pe hen lo supreme law of the land la sila da constitution along ku pisi ke doma la si government of India government of Assam atumta lam dole che tok sta me la so teng sila tum klemun choji la pen kona ni pena ang tan ben giwan pulotang te la da binang ne ko hormu bibori dia pulotang te la ke illegal la bangai tum court sa me dab na ko la de to la si apor do lo pot nili tokso bangke la pansi kan ton lo la si pining we ake hai sarjai katha retired IAS officer la pen ake hai sarajen timung nang tum bahini dame apor nang chipidun pen la bangso tokso long ke bang tu pada kero pipar pilo la si pining we la bangso atokso ingdeng paroni ra tokner kebra ke thom long nang tong don bahini phanta me ninga klong pen nang tuman chorolo la se kaching hon korte la pen jir jit pijir potoma anda me chuning rilo nang tum la sobo atok so bangke
unan sherik tha ile tum kiludet kelom der akar bia tum han tum kang thur kon thegi ile tum along ri kivirang rang pen tum ke cepat jok hekje phan nang le tum tanang bori dun tha posi labang so tokso acha tai pen tamen nang le tum phan chuning rilo asi pineng we nil tum labang so tokso bangke lapon se kang ton lo kaddo ka we phanta kardong Pardon.